Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире программа «Песни под гитару» и я, Анатолий Длуцкий. Я очень рад приветствовать всех, кто любит авторскую песню, ценит хорошую поэзию. Смотрите нас, слушайте. Заходите на сайт 3belarus.by и отдавайте свой голос лучшему, по вашему мнению, исполнителю. Мяне завуць Максім Іўкін, і я падрыхтаваў для вас сёння чатыры песні. А сегодня у нас в гостях музыкант, композитор, исследователь и исполнитель Максим Ивкин. Здравствуйте, Максим. Добры дзень. Очень рад встрече. Узаемна. Очень. Дорогие друзья, я хочу рассказать, что Максим – это тот самый человек, который вернул авторство всем известной белорусской обрядовой песне «Купалинка». Хотя во всех сборниках белорусского фольклора она значится как народная. Почему вы решили заняться исследованием и кто автор? Я да гэтага яшчэ даследавання даволі доўгі час займаўся фальклорам, і у мяне, як кажуць, вушы ўжо былі наточаныя на фальклор. Я адчуў, што гэта музыка прафесійная. Гэта не абрадавая музыка. І тут трохі некарэктна называць гэту песню абрадавай, тут абрадавы хутчэй тэкст. Тое, што мы ўсюды чуем, гэта нумар з п'есы Міхася Чарота «На Купалле» з музыкай кампазітара рэпрэсаванага, расстралянага Уладзіміра Тыраўскага. Спасибо большое, Максим, очень интересно. Давайте начнем с песни. Песня з рэпертуару гурта «Балцкі субстрат» паводле беларускага народнага тэксту. Там за рэчкаю, там за быстраю каляда. Ой, там Іванька стружа стрэланікі каляда. Ой, там Іванька стружа стрэланікі каляда. Стружа малюе, на Дунай пускае каляда. Ляціце, стрэлкі, да маёй дзеўкі каляда. Да тваёй няхай гатуе тонкі подаркі каляда. Тонкі подаркі каляда. Тонкі подаркі, няхай гатуе тонкі подаркі каляда. Тонкі подарки для маёй маткі каляда. Для тваёй маткі каляда. Для тваёй маткі каляда. Майму татулю тонку кашулю каляда. Тонку кашулю мне і маладому зруты вяночак каляда. Зруты вяночак каляда. Зруты вяночак каляда. Там за рэчкай, там за быстраю каляда. Ой, там Іванька стружа стрэланькі каляда. Прыгожа. Дзякую. Максим, я знаю, что вы пишете музыку к спектаклям. Расскажите о работе в театре. Падчас працы ў рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі, я працаваў там хармайстрам, давялося пісаць музыку да некалькіх поўнафарматных спектакляў. Полностью музыку, не только песню? Адзін быў спектакль, дзе цалкам гучала моя музыка, музычны прычым спектакль, вось менавіта з яго, напэўна, я, может быть, что-нибудь і праспяваю. Так вы, может быть, что-нибудь из спектакля нам споете? Добра, маленькая прадмова. Значыць, песня са спектакля «Шчаслівы муж» на словы Васіля Дранько-Майсюка. «Жанчына павінна быць кракадзілам». Песня спявалася сяброўкай галоўнай гераіні для галоўнай гераіні п'есы. Калі ласка. Я не люблю палахлівых жанчын, я не люблю залежных жанчын, я не люблю рамантычных жанчын, а яшчэ больш не люблю я мужчын. Жанчына павінна быць кракадзілам, ла-да-да-дай, кусаць і зацягнуць у бездны любога мужчыну. Пам-пам-пам, дык памятай, Магдзя, як хочаш ты жыць шчасліва, ла-да-да-дай, павінна, павінна, павінна ты стаць кракадзілам. Таму не кідай ты мужа свайго, а выкарыстоўвай, як хочаш, яго. Хай футры купляе, хай грошы дае, і хай на руках, Магдзя, носіць цябе. Жанчына павінна быць кракадзілам, ла-да-да-дай, кусаць і зацягнуць у бездань любога мужчыну. Пам-пам-пам, дык памятай, Магдзя, як хочаш ты жыць шчасліва, ла-да-да-дай, павінна, павінна, павінна ты стаць кракадзілам. А як это крокодил? А вось так. Каханку заводзь, у рэстаранах гуляй і ў бабіх смела штодня сутыкай. Страляюцца, труцяцца, топяцца хай. Вось гэта жыццё, вось сапраўдны дзе рай. Жанчына павінна быць кракадзілам, ла-ла-ла-лай, кусаць і зацягваць у бездань любога мужчыну. Лам-пам-пам-пам, дык памятай, Магдзя, як хочаш ты жыць шчасліва, павінна, павінна, павінна ты стаць кракадзілам. Максим, я знаю, что вы являетесь автором и руководителем проекта «Балтский субстракт». Так, калектыў існуе ўжо 6 гадоў. Нам вось у гэтым годзе 6 годзікаў споўнілася. Жанр, ну, мы так зрэдчас акрэсліваем сябе як фолк блюз каманда. Так, але, ну, гэта не абмяжоўваецца нейкім там фолк-блюзам. Рэпертуар такі разнастайны, там і нейкія народныя песні. Аўтарскіх много, конечно, асноўная частка рэпертуару — гэта наши аўтарскія кампазіцыі. Што яшчэ пра рэпертуар? Ну, можа, яшчэ што буду спяваць па ходу, можа, буду і каментаваць. Давайте тогда споем. Добра. Песня на словы удзельніка калектыву, паэта Віктара Сямашкі. І толькі па дрэвах, па тварах чужых адчуваю хаду, адчуваю хаду Мінулае падаецца бліжэй, чым раней, такім жа сучасным. Тандай. Выключаецца паціху апарат за апаратам. Толькі таймер слепяць вочы, быццам засталося няшмат часу. Тандай. Будыніны снобы. Вечаровых з кірпатымі насамі, з вузлом рук на грудзях у плямінах. Шмат часу. Да-дай, лай, да-дай, дам. Лай, да-дай, дам, да-дай, лай, да-дай. Лай, да-дай, дам, да-дай, лай, да-дай, ла-да-да-да-дам, да-дай, да-дай. Толькі па дрэвах, па тварах чужых адчуваю хаду, адчуваю хаду. Мінулае падаецца бліжэй, чым раней. Мінулае падаецца бліжэй, чым раней. Такім жа сучасным. Та-да. Замечательно. Максим, а тяжело одному петь, потому что Ведаеце, Да. не тое, што цяжка, вельмі не хапае сяброў, Да, конечно. не хватает. Ты за всех хочешь и показать, и спеть, и сыграть. Ну, молодец. Напэўна, вы ўжо пачулі блюз на слово Віктора Сямашкі. Таму, напэўна, штосьці не блюзавае, так? Але таксама на слово Віктора Сямашкі. Пра чаўны. А музыка ваша? Так. Пожалуйста. Ноч налілася поўна, напірае на вокны. Чаўны грукочуць ля берага, хвіліна сну даражэй за золата. Цеплыню коўдры нічым не заменіш. Кожным люстэрку розны, вочы, як у падлетка, зразумелыя, чыстыя, да зорнай бліскучасці. За ўсё гатовыя. Ноч, пякучыя думкі, вечарніца і чаўны ля берага. Максим, спасибо большое. Дзякую вам. Мы с тобой не прощаемся, мы встретимся через несколько дней. До сустрэчы. До встречи. Дорогие друзья, следите за выпусками нашей программы, заходите на сайт 3belarus.by и отдавайте свой голос лучшему, по вашему мнению, исполнителю. Это была программа «Песни под гитару». До завтра.